Jennifer Grotz est une poétesse américaine. Elle est l'auteure de 4 recueils de poésie, Still Falling, qui va paraître au printemps prochain chez Graywolf Press, ainsi que Window Left Open, The Needle and Cusp. Elle est également traductrice littéraire. Sa co-traduction avec le poète polonais Piotr Sommer, ancien résident au Château de Lavigny, de l'œuvre polonaise Everything I Don't Know de Jerzy Ficowski, a reçu le prix du PEN America for the Best Translated Book of Poetry en 2022. D'autre part, elle a publié 2 traductions de 2 auteurs français, Psaumes de tous mes jours de Patrice de la Tour du Pin et Rochester Knockings du romancier d'origine tunisienne Hubert Haddad. Jennifer est également directrice des Bread Loaf Writers Conferences, événement qui a été qualifié par The New Yorker de conférence d'écrivains la plus ancienne et la plus prestigieuse du pays des États-Unis d'Amérique. Elle enseigne également la poésie et la traduction à l'Université de Rochester. Okay, je vais commencer en français et finir en anglais, mais d'abord je veux remercier Sophie surtout et tout le monde ici au château qui ont si bien prendre soin de nous ce mois. Et je vais commencer avec un poème à moi que j'ai traduit moi-même. C'est pas normalement une bonne idée. Mais il y avait mon amie Amira qui m'a aidé un peu avec ça. Et je vais le lire en français et après en anglais. Il s'appelle Les cocoricots. Il y a une tristesse présente partout, mais impossible à préciser. Une tristesse qui se cache dans le monde et persiste. Tu la cherches parce qu'elle est partout. Quand tu l'abandonnes, elle hante tes rêves avec le poivre et le sang. Et quand tu te réveilles, tu ne sais pas où tu es. Et puis tu vois les coquelicots, un peuplement ébouriffé. Et le soleil qui brille comme Dieu, qui nous aime tous également, montagnes et vallées, plantes, bêtes, êtres humains. Et donc, ne devons-nous pas tous nous aimer également? Et puis tu vois les nuages. Les coquelicots ne sont pas raffinés. Ils ne sont hauts et beaux que lorsque tu ne les coupes pas. Ils sont comme la chatte sauvage qui ronronne et caresse les jambes, mais te griffera si tu la touches en retour. L'amour, c'est avouer que le monde soit à moitié apprivoisé. C'est comme la pluie qui revient doucement, attentivement, et puis avec une puissance irrésistible. Si tu regardes fixement quand il pleut, tu verras que les gouttes ne sont que des étincelles qui n'allument rien parce que le sol les interrompt. Tu peux entendre comment elles brûleraient, le bruit sourd qu'elles engendrent pendant qu'elles tombent sur l'herbe. Ça, c'est le son pour la tristesse qui est présente partout. C'est le soir que tu arrives à t'en approcher le plus, avec la fenêtre ouverte et la lampe allumée, quand les papillons de nuit collent au mur blanc, minuscules comme un ongle ou grands comme une marguerite, et pris à tour de rôle s'agitent autour de la lumière. Si tu en prends un parallèle, son cœur de la taille d'une pilule convulsera dans ta paume fermée et tu sentiras les battements d'ailes comme l'obsessif clignotement d'une paupière qui s'ouvre pour voir. Mais maintenant il fait encore jour et les merles chantent comme leurs voix sont les uniques ciseaux qui restent dans ce monde. Poppies. There is a sadness everywhere present, but impossible to point to. A sadness that hides in the world and lingers. You look for it because it is everywhere. When you give up, it haunts your dreams with black pepper and blood, and when you wake, you don't know where you are. But then you see the poppies, a disheveled stand of them, and the sun shining down like God,
loving all of us equally, mountain and valley, plant, animal, human, and therefore, shouldn't we love all things equally back? And then you see the clouds. The poppies are wild. They are only beautiful and tall so long as you do not cut them. They are like the feral cat who purrs and rubs against your leg but will scratch if you touch back. Love is letting the world be half-tamed. That's how the rain comes, softly and attentively, then with unstoppable force. If you stare upward as it falls, you will see falling sparks that light nothing only because the ground interrupts them. You can hear the way they'd burn, the smoldering sound they make falling into the grass. That is the sound for the sadness everywhere present. The closest you have come to seeing it is at night, with the window open and the lamp on, when the moths perch on the white walls, tiny as a fingernail, too large as a Gerber daisy, and take turns agitating around the light. If you grasp one by the wing, its pill-sized body will convulse in your closed palm, and you can feel the wing beats like an eyelid's obsessive blinking open to see. But now it is still light, and the blackbirds are singing, their voices the only scissors left in this world. So this one's called Watchmaker, Horloger. Something in the rented apartment isn't working. The dying battery of an alarm I can't locate. No fire, just a piercing shrill every 5 minutes. Time is not working. I am trying not to notice, or rather, to pay attention, as I once did entering the tiny watchmaker's shop in Krakow, where every surface and wall was covered with something ticking. I could feel my blood pressure rise as I watched the watchmaker's calm, the precision with his tweezers, the keen gaze through his monocle. In Krakow, if a cat came up to me, I would speak to it in French sometimes by accident. Why is it hard to remember to speak to animals in their country's language? Once in France, I spoke to an impudent peacock in English, not because I forgot, but to cut through any pretense. No one ever speaks about how intimacy grows confused in different languages, even oneself, mildly at first, just briefly untethered. You split yourself into 2 languages, like the moment in a relationship when you start to keep a secret. Et finalement, un poème qui s'appelle Abricot, il s'agit des abricots, un de mes fruits préférés. Tout ce que je voudrais dire avec ça, c'est j'ai toujours adoré en français la rime, le jeu de mots entre la pensée, la fleur, et la pensée, ce qu'on pense. Et dans ce poème, j'essaie à recréer ça un peu avec une rime avec thought and apricot. Apricots. I judged them very carefully, as though I'd been given the charge to determine which are good or bad. And they were all good. Even the slightly overripe ones with bruises had a bitter ferment that only brightened the scent. And the 2 young ones, firm and slightly sour, not yet softened by the sun. And the ripe ones that felt like biting into my own flesh, slightly carnivorous. They had been elegant in the tree, tiny coquettes, blushing more and more until I picked them. Then they were minimalist and matte-colored in wooden bowls, so barely furred one couldn't help but clothe them, enclose them with your hand, caress each one thoroughly before taking a bite, exploring the handsome freckles left
from some minor blight. Now I stand under the tree and pluck them one after the other. Each one tastes different, like a mind having erratic thoughts, going into the trance, halfway between eating and thinking, the thought of an apricot, the apricot of a thought, whose goodness occurs over time, so that some had been better earlier, others soon would become correct, ripe. Merci.